Ẓriɣ ssaraɣ-nniḍen melqaf i yeccar ufus. D acu-t? Anta da? Tigi d les balles, la 31 américaine. 31 américaine. Sin i d-kkaten, mi d-leḥqen lɛesker s l'attaque-nni ar dagi. Imi d-leḥqen ar dihin renforcin-d ccɛeb-nneɣ akk dagi, udwar, waḥed 18 tudrin dagi, ṭṭfet akk lejba-agi armi d lejba Inufra. Akk dagi, leslaḥ tadeffir-a, nehni lɛesker kkaten sin wid ikkaten syagi, aṭas n lmitin i wwin, les hélicoptères rjut-d dagi, ttrust-d, ṣṣawat lmitin ar Tizi n Ṣṣlib, l'hélicoptère. Hélicoptère. Ubeɛd, sinna, yeqqim l'attaque dagi, commencé ṣṣbeḥ, dagi fi lǧuya, ipri n 8, 8, 8:30. Ubeɛd sinna, dagi, l'attaque ur yeḥbis ara, les pièces kkatent. Zemreɣ ad k-d-iniɣ sɛan nnig 24 les pièces i d-ikkaten dihina, ar dagi, dagi, di lweqt-nni, d lmusebblin akk, udwar, ulac lǧic, yeɛni, yellan, i yeffɣen, yeɛni, i yesɛan leslaḥ automatique, meḥsub s les fusils de chasse, d ifellaḥen, d tudrin, udwar, i yennuɣen Fransa, face à face, wten ad d-kecmen taddart-agi, avec la force ad d-kecmen, bah, ur zmiren ara. S les pièces-nsen i d-kkaten ar da, la preuve, hada lǧameɛ-agi, lǧameɛ-agi, dagi d tala, lǧameɛ, mi ara yili win ad iẓẓal, ad yaɣ luḍu. Ad yaɣ luḍu, ttruḥun ar da. Voilà. Tala, imar-nni yettwaxdem, 55 i yettwaxdem tala-agi s ubiṭun-agi, yettwasla. Voilà. La preuve, akken la 30 américaine, nṭaɛet deg leḥyuḍ, ḥatta les balles-nsen, les balles akk i s-id-kkaten dihina, s les pièces i yenṭaɛen deg lḥiḍ-agi, akken ccwami d tiqdimin. Mazal-it tura réel. Ubeɛd l'accrochage yeṭṭef armi d leɛca. Iruḥ yiwet. Iruḥ. Kcem tura deg la guerre-agi n 55. Ubeɛd dagi, imi ifuk l'attaque, jemɛen lmitin s lɛesker. Ubeɛd dagi, ccɛeb, lmusebblin dagi, flen, iceggeɛ-asen-d, netta ass-nni i yella l'attaque dinna, yella deg Lmecta Ɛmiruc. Ifel ar Tizi, iceggeɛ-asen-d, ini-as lmusebblin akk udwar i yennuɣen deg At Ɛmer Uzgan, ad d-flen akk ar dagi. Flen ar dinna. Flen ar dinna, azekka-nni Iṛumiyen ɛawden-d la repêchage ar da. Ɛawden-d la repêchage tameqqrant, s lɛesker-nsen igal d icebḥanen, tečča teɣreq ddunit. Nwan ad ikunti lḥal. Mazal l'accrochage, ufan-d yiwen ur illi, taddart tbakku. Rewlen. Tbakku akk, taddart teffeɣ akk. Ur iqqim umusebbel, ur iqqim ccɛeb, ur teqqim tmeṭṭut, ur iqqim ḥaca lmal i yeffɣen dagi, yetteffeɣ, ikcem lmal dagi, iraɛ akkit, ulac, ur yesɛi imawlan. Lmal, ah. Lmal akk. Iqḍaɛ, izgaren, lehwayec ffɣent akk. Dagi, menṭic, ar yigran. Ubeɛd après, hḍer-asen-d Ɛmiruc deg winat deg Tiziṭ, i lmusebblin udwar, xaṭer 18 tudrin-nneɣ i yennuɣen dagi, kul taddart tesɛa lmusebblin-is. Ccɛeb i yennuɣen deg lweqt-nni, xaṭer début-nni, tagi mačči en 55, tagi l'accrochage n 56. 56. Le 21 janvier 56 i yeḍra l'accrochage-agi. Voilà. Taddart-agi. Ubeɛd sinna mi s-d-ihḍer Ɛmiruc, yenna-yas, yeɛni, wacu ad attaquim Fransa, bac ad tt-nwet en direct, ur s-nezmir ara, ilaq ad tt-nwet s lexdiɛa, taddart-nni d tin i nneḍen tamezwarut, d tin i nxeddem akk, i nefteḥ la vallée de la Soummam, ilaq ara ad ṭṭfen la décision. Netta deg lweqt-nni i yellan dagi d lmes'ul n taddart-agi, yella Ḥemmuc, Ṣalḥin Ḥemmuc. Ṣalḥin Ḥemmuc, i yexdem Ɛmiruc deg lweqt-nni d lmes'ul dagi, d ajudan n lmusebblin udwar deg Ɣrem. Imezwura i yeffɣen dagi, yeffeɣ Ḥiǧa Waɛmer d amezwaru, yeffeɣ dagi, winat, Ḥemmu Qabcen Ginduz, yeffeɣ winat Ḥsen Umalu, Ɛli Uqlul, Tqerrabt, deg At Ɛebbas, Arezqi Luris. Arezqi Luris, Arezqi Luris. D asawi. D acu i tala Tinzar. Voilà. Alors d Aydel, yettṛebba deg la Casbah. Yeffeɣ, syagi yeffeɣ dagi, deg Ugni, neqqar-as Tala Semmaɛa, din i yeffeɣ le groupe amezwaru. Yella Muḥend Saɛid ass-nni. Muḥemmed Saɛid. Muḥend Saɛid, alors, wid yeffɣen d imezwura, Ḥsen Umalu, nniɣ-ak-t-id, Ɛli Uqlul, Ɛebderreḥman Umira, yewwi-d kra n urbaɛ seg At Mlikec. At Mlikec. D wigi i d le groupe amezwaru, premier groupe i yeffɣen deg At Ɛmer Uzgan d amezwaru. Voilà. Ḥiǧa Uɛmer i d lmes'ul, les militants i d-igren nniḍam ar At Ɛmer Uzgan i d-iwwin Ɛmer Ccix i d-iwwin winat Amiruc d Ḥiǧa Uɛmer. Voilà. Ḥiǧa Uɛmer i d lmes'ul amezwaru deg taddart At Ɛmer Uzgan. Win i k-d-innan mačči akkagi, ẓriɣ, akka, akka, akka. Tura nekkni ass-a. Dagi terfed Fransa drapeau, drapeau blanc. Umbeɛd, semḥ-iyi, umbeɛd nniḍam, après iteddu. Asmi taddart-agi après nniḍam, imi yella inṭaleq, nniɣ-ak la cloche après, imi d-yusa, atan, gezmeɣ dagi, xaṭer dagi nekcem deg lmidan, amek i yeffeɣ le groupe. Maɛlic. Dagi, mi dagi, ad nuɣal arma d At Ɛmer Uzgan, la réalité-nsen officielle. La cloche après mi ifuk, yenna-as Ɛmiruc deg Tizit, i wacu tennuɣem taddart-nni? Ilaq ara ad semmɣem belli ad teṭṭfem la position n Fransa direct, ala xaṭer netta tesɛa la force, nekkni pas assez. Alors tura, umbeɛd, après la cloche ikemmel. La cloche ikemmel. Umbeɛd, après, taddart texla, dispersion ccɛeb, lmal, kul nruḥ ar tudrin, kul yiwen anda i yerra, wa yerra. Kul yiwen ara sslam, neɣ? Wa ara sslam i nerra nekkni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wa ara sslam. D réfugiés. D réfugiés, c'est des réfugiés akk. Taddart texla, ixla lmal, ixla kulci. Nniḍam ifuk dagi. Umbeɛd senna, nesɛedda waḥed 3 mois, nuɣal-d ar taddart-agi. Nesɛedda 3 mois après l'attaque-nni, iceggeɛ-d Ḥemmuc, yenna-d ad tuɣalem ar taddart. Lmes'ul, netta i d lmes'ul udewwar deg lweqt-nni, lajudan lmusebblin udewwar deg ɣer. Nuɣal-d ar dagi ar taddart, nuɣal-d s lmal. Win yesɛan lmal-is yuɣal-d, win yesɛan lwacul, yenna-d win ur d-nuɣal ara, atan ad t-yettwaɛaqeb lǧic. Nuɣal-d. Neqqim 3 cchur. Neqqim 3 cchur dagi, umbeɛd 3 cchur-nni, igi neqqim dagi, fkan-aɣ laman, fkan-aɣ-d laman deg Lǧayna, Tizi n Ṣṣlib, attan lpust, ha-tt-an. Ha-tt-an lpust. Aywa. Alors lpust imar-nni, tella deg likul-ina, ha-tt-an, taddart-ina, tella ddaw ubrid i tella lpust n likul i txedmen dinna, i xedmen lpust n lɛesker. Mazal ur ulin ara d asawen. D asawen. Umbeɛd nutni, asmi d-ffizin Iṛumyen, déjà illa la cloche da, ttewten da, ččan tiyita dagi, u ẓran, ssurin belli s lɛafala da, ssurin belli tamurt-agi, taddart-agi txeddem meḥsub, ur testeɛref ara s Fransa, ur tugad ara, ur tugad ara. Alors, ihi, teṭṭef-as tuḥsift, tejmeɛ, yeɛni, texdem-aɣ la position-is, teṣṣem, tefka-aɣ la confiance, tefka-aɣ laman. Asmi nniɣ-ak i d-wwḍen, asmi ɣ-tefka laman deg wussan, yesɛa-d rufursi ɣer taddart. Ad tertaḥ. Tɛedda, ffɣen-d deg lpust, ṣubben-d sihina, ffɣen-d ar dagi ar Ulma-Lemmas. Addawat Ḥyani. Addawat Ḥyani. Ar Iɣẓrina. Kecmen-d akka, ruḥen-d sina, ulin-d, stasyunin dagi deg Uɛic. Ɛeddan ulin-aɣ-d après d lǧebba-agi. Tella lɛasi ukessar-nni, ɣef udem n ṣṣbeḥ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ulin-aɣ-d. Aɣ-d-kecmen sya. Tewwet-iten lɛessa dihina, tewwet-iten lɛessa, nutni tebɛen deg Warqaqen. Imi i ten-id-tewwet lɛessa, wten-ten-id s lance-bébé taddart, ubeɛd nnefṣ fkan-t-id sya. Ṭṭfen deg texxamt-ina, nnefṣ yuli-d sya deg lɛesker, nnefṣ dewren-d s wadda, ḥerren-aɣ taddart. Ǧǧan abrid-ina. Ǧǧan lǧiha-agi ur tt-ṭṭifen ara. Zeglen lǧiha-agi, kecmen-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, imir-nni. Après, xedmen ravage. Xedmen ravage, kul axxam. Crime contre l'humanité. Kul axxam fkan-as rebɛa iɛsekriyen, c'est des commandos i d-ceggɛen ar da. Kul axxam fkan-as rebɛa. Ṣbaḥ lxir-nsen d rafal ar uqerru. Voilà. Iberkanen xedmen lmaḍerra daɣen. Iberkanen d icebḥanen xelḍen akk. Voilà. Fkan-aɣ-d, kul axxam fkan-as rebɛa. Ṭṭayeb iman, d acu k-yuɣen? I nekki ass-nni, dagi deg uxxam-agi, dagi deg lḥara-nneɣ, deg ussar-agi. D lḥara-nneɣ dagi. Dagi akk ya, dagi, mi d-nekcem ɣef 4 n ṣṣbeḥ, kecmen-d tewwurt, rẓan tawwurt. Kul azrib dagi nɣan sin yiwen. Kra n win ara d-afen, ad t-raflin, win i ara d-leḥqen ad t-raflin. Kra n d-ufan d 16 sna d asawen d lmut. Ulac. 16 sna, ha? 16 sna d asawen d lmut. Mmi-s ɛemmi dagi deg uxxam-agi-nneɣ i t-nɣan zdat-i. Hata, deg uxxam-agi-nneɣ i t-nɣan zdat-i. Sufɣen-t-id syagi. Sufɣen-t-id. Kecmen-aɣ-d seg tewwurt-agi, ha. Kecmen-aɣ-d sya. Hata lḥarawt-agi. Sufɣen-t-id sya. Seg tewwurt-i. Sufɣen-t-id seg tewwurt-nni, nekcem ar zdaxel. La grotte-nni, udayni-nni. Sufɣen-t-id, nɣan-t gar lwaḥi-nni i t-nɣan. Wten-t dinna, yesɛa 18 n sna, qqaren-as Meḥmud. Ad yerḥem Rebbi. Nɣan-t deg rebɛa yid-sen iɛsekriyen-nni, ffɣen syagi. Rran akkinna, uqel kecmen-d ar dagi, nɣan yiwen, ulin dinna. Kul axxam, kul amkan, fkan tlata, rebɛa. Yalla tlata iɛsekriyen, kecmen axxam anda yufan argaz ad nɣen. Aṭarazin, ah. Aṭarazin. L'extermination. Tamurt n les droits de l'homme. Tamurt. Anida Macron tsirin. Llan kra ferḥen même belli Macron d am akken d aqbayli. Wigini, ils n'ont rien à voir avec cette terre. Ils n'ont qu'à aller. Alors, tamurt-nneɣ, ha-t amek i tella, ass-nni après, ubeɛd nniɣ-ak, ǧǧan abrid-agi, ffɣen lqewwa, lɣaci gad i sen-iffɣen, ffɣen-asen sya. Sagi, bien sûr, ya ḥatta. Ffɣen-asen, kecmen-asen lɣaba. Ayen yuɛren, nutni ur zmiren ara. Ɛeddan ddaw lmeqam-agi, lɣaci, ubeɛd nutni lɛesker kan cwadda-agi, 16 pièces, ɣlin deg lḥara-ina. Tasertit n wadda, 16, 24, dinna kkaten-ten-id. Kkaten-d, acḥal i nɣan dagi? Drari, ass-nni nɣan 28 terras ass-nni dagi. 28 terras, mbiɣir les blessures, mbiɣir tilawin. Fahmeḍ? Même tilawin, ah. Yan uqcic dagi akk ass-nni dinna, nekkni mi d-neffeɣ dagi, nɣan mmi-s ɛemmi-nni, nuli-d ar texxamt-agi, nekcem deg texxamt-agi dagi, neqqim deg texxamt-agi. Ubeɛd, yella tekker-d temɣart n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Nni-as, ahya, a tilawin, nni-as, kksent-d llebsa n tlawin, i sen-sels i warrac-agi. Yella qqaren-as Tangerwa, qqaren-as Xerbuc Meḥmud, Xerbuc Mulud. Atan wwin-at Gerwa. Ah, ssneɣ-t. Alors, waqila Gerwa. Din i yesɛa lqahwa. Nekk, netta yessiɣ sels llebsa n tlawin, kcem gar teqcicin dagi. Dagi. Ur ɛellqen ara Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur ɛeqlen ara lɛesker. Aywa. Maca ur ɛeqlen ara. Ubeɛd après, texla taddart, razin-tt, ubeɛd fkan-aɣ times swada. Swada. Aywa. Atan, Ur ẓriɣ s ara ɣliɣ am lqaf i icar ufus. Lmeḥna-w deg-s ttawiɣ am jeɣlal yeddem weɛrus. Mi ara d-muqlen ttṣuḥiɣ am win mi yefsi wagus. Uh, anef-i kan, anef-i kan, lecɣal yakk beddlen amkan.